Uue jalgratta oma lapsele võib allahindlusega kätte saada ka näiteks 68 euro eest, kuid üldjuhul kõiguvad jalgrataste hinnad 300 ja 1000 euro vahel. Tallinna linn on siin kohal peredel appi tulnud ning pakub juba aasta aega võimalus saada rattaga kooli toetust, mis on ka väga menukaks kujunenud. Praeguseks umbkaudu 400 noort on siis linnatoega endale uue jalgrattaga saanud. Tallinn pakub 10-15 aastastele noortele, kes on sel või eelmisel aastal jalgrattari juhi load teinud, võimalust siis saada kuni 100 eurost toetust jalgratta ostmiseks ja sellest aastast alates ka kuni 25 eurot jalgratta kiivri ostmiseks. Tõepoolest, selleks, et jalgrattaga sõitmine tihedas linnaliikluses oleks võimalikult turvaline, on toetuse saamiseks vaja teha ka jalgratta load. Tavaliselt tähendab jalgratturi koolitus 13 tundi liiklusteooriat pluss eksam ning omajagu sõidutunde. Lõptulemusena saab 10-15 aastane rattur õiguse sõita sõiduteel. Kuidas siis üks laps saab endale rattasõiduks juhi loa? No, seaduse järgi on tegelikult ka lapsevanemal õigus õpetada oma last ja laps peab tegema siis transpordiametis eksamid, aga me ei saa ju kindlad olla, kui heade harjumustega lapsevanem on, kas tal üldse juhiluba on, et mõistlik on ikkagi jalgratta koolitus läbida ja seda saab siis näiteks ka autokoolis teha või siis oma koolis, kui kool teeb ise. Rattaga koolitoetuse laiem eesmärk on tuua rohkem lapsi jalgratta selga, sest vähemalt kodulähedases koolis võiks ju rattaga koolis käia, kui kõik tingimused selleks sobivad. Harjumus rattaga sõitmiseks peaks aga sisse jääma maast madalast. Teie pisike võsukene on juba rattaselga pandud, et kuidas teil see suhtumine on, et laps peaks rattaga sõitma? Ikka peaks rattaga sõitma muidugi. Et ma olen ise Hollandis elanud, et see rattakultuur on natuke teistmoodi, et juba varakult peaks alustama. Nende autodega jõuab punktist A punkt B kogu aeg, et pigem linna sees väiksed distantsid peaks ikka rattaga käima. Et tervislik eluviis ka. Rattaga kooli toetus saab Tallinna linnalt taotleda jooksvalt kodulehelt tallinn.ee/linnaratas.